Trend Alert! Trend Alert! Ta bunita ke men ta saludabel i bèrdat bèrdat beyesa ta bin di paden bai pafó. Ta saludabel ta nifiká tambe ku bo tin ku ta kontrolá kon salud bo ta i esei ta algu ku hopi nos ta lubidá. Beyesa. Aruba tin un di e mihó botikanan ekipá kompletamente. Asegurá di tin e mihó ekspertonan ku atenshon pa e kliente entre otro importansia den chakmentu di preshon. E servisionan ku e bon mediko ku ami ta duna ta e koimentu di preshon di sanger serka e personanan ku bini. E mi por koe den sanger mes suku gehalte i e cholesterol gehalte. Esei mi no ta sak'é for di e ader direct pero gewoon un prikje na e dede. Esei ta e tres servisionan ku mi ta duna anto daarnaast loke ku ami ta haña importante komo verpleegkundige ta ku bo tin ku kombersá ku e persona anto pa bo haña sa si por ehèmpel si e tin un preshon haltu kiko e mes ta hasi por ehèmpel dor di kuminda òf algu otro. Un simpel chekeo di preshon òf suku por yuda prevení pa bo salud por yega na un riesgo mas haltu. Preshon haltu no tin di ber ku si bo ta muchu gordo òf bo ta yòn òf bo ta bieu. E tin te maka ku e faktornan ku tin influensia riba dje. Anto strès di trabou ta un di e kosnan hopi kasi number ein pa e preshon haltu. Tin hopi kosnan ku nos por kuminsá hasi di awor pa mantené un preshon i kolesteròl sano. E mas importante ta wou bon ki bo ta kome. No kome hopi salo, nos ta kushiná den tur kos tin salo, pero bo no mester kushiná ku èkstra salo. Pasobra e salu ta un factor, e ta tene vocht, pone bo tene vocht, anto esei no ta bon pa bo curpa. Come vetnan saludabel. E localidad di e farmacia Medic ta situa na diferente centro na Aruba. Nan por bin tur djaluna na Botica Central, djamars na Botica Trupial, djaweps na Botica San Lucas na San Nicolas, anto djabierna na Botica Oduber. E orario ta di ocho pa diesdos. Tin un nos ta presente einan. Medic tin atencion pa tur bo preguntanan di salud.